Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia. Nes momento, live ki N sa ta faze é tudu algen ki sta na live pa nem papia sobri VBG ki é violensia baziadu no jéneru, ma gosi é pa txoma pa tilifoni. Gosi é pa tudu algen txoma na tilifoni pa bu da opinion. Bo ki é mudjer, bu kre pa mudjeris kabuverdiana, kriola pa kontinua ta bazadu pankada, pa kontinua ta bazadu na ku sima ta fladu, pa kontinua ta ntxadu odju, ta karagadu, ta dadu na txon, ta fogadu, ta dadu ponta pé, ta disvalorizadu, ah, ta maltratadu, ta disrispetadu. Tudu algen li na live, tudu algen li na live pa ben txoma. N ta ben kumesa txoma algen. Kenha ki kre txoma, da bo tardi, da bon dia, li na kuza N ta txoma-u, bu ta da bu opinion. Purki é so sin ki nu ta kaba ku es violensia kontra mudjer. É kuandu nos tudu nu ta involve pa nu luta na un so Kabu Verdi midjor. Pamodi nos mai é mudjer, nos mudjer é mudjer, nos filha é mudjer, nos irma é mudjer, nos avó é mudjer, nos bisavó é mudjer. Nton, ku kual é purke ki na nos kumunidadi nu ten es abuzus di omi ta sota mudjer? Ma N tene vídiu ki N ta poi i nhos ta pode da opinion sobri es kazu di dimison di Prizidenti Konselhu Administrativu di RTC, Tilivizon i Rádiu di Kabu Verdi, i sobri sinhora ki da se tistimunhu. N kre odja pa kada un di nhos, nhos ben da nhos opinion, purki nhos ki sa ta ben faze live. Tudu algen li ki kre txoma, pa txoma-m pa nha tilifoni ô pa pa mensajen, N ta pode poi nhos ta opina pa otu algen odja. Konpartilha, konpartilha. Xa-m N kumesa live pa N txoma algen, pa algen pode kumesa ta djunta, purki é un trabadju di nos tudu. Tudu algen pa pa konpartilha, pa txoma minis, txoma minis, pamodi é so sin ki nu ta para. Djenti, es luta é di nos tudu, é ka di Alex nau. Alex ka sa ta luta nau, é nos tudu, é pa Kabu Verdi, é pa nos fidju, pa nos filhas, pa nova jerason ka sufri omesmu situason. Djenti, nhos konpartilha, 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 tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha, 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 djentis, nhos konpartilha, konpartilha, pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha. Uau, ti kela, ya. Tudu mundu konpartilha. Txoma minis, txoma minis nu en papia. Pamodi minha voz dja bai, tudu algen pa N txoma pa da se opinion. Mudjeris kabuverdianas, mudjeris kabuverdiana, nhos ben papia, ok? N ta ben kumesa txoma. Xa N txoma primeru é un omi ki ki txoma ki mente manda un kuza gosi li. Ok, N sa ta txoma kel algen li pa da opinion. Ok? Nu sa ta spera pa el panha. Ok, muito boa tarde. N sta na prugrama ki kumesa gosi li. Bu ka meste fla bu nomi abo é kenha. Si bu kre identifika, bu ta identifika, ma si bu ka kre, xinti avontadi. Sobri es prublema di abuzu di violensia baziadu nu jeneru. Kuzê ku ta fla-nu sobri nos kumunidadi i nos familia sobri es prublema li ki ta kontise konstantimenti, ki é modi ki é natural, ki é normal? Bu sa ta oia kuzê ku ta fla-nu? Boa tardi o boa noiti, dipende fuzu horário. É si, normal é ka é, ka simé? Normal é ka é. Agora, questão é que só ta tenta normalizado isso. Sociedade cabo-verdiana só ta tenta normaliza isso. Até porque postura de mulher de, de presidente, né? Sim. Ta, ta, ta dá para perceber, mas, mas, mas tem um tipo de lavagem, né? Uma lavagem cerebral. Né? Foi talvez manipulada, mas pronto. É, é mais um erro também de ser parte, ele aceita isso. E kuzê ki bu ta fla pa kes otus mudjer, kel ki sa ta sufri i pa kel ki inda ka sufri ki pode ben sufri? Kuzê ki bu ta fla sobri es la? É, ke, kes ki inda ka sufri, es ka deve aceita, es ka deve sufri por causa disso. Ten txeu tipu di sufrimentu, ma kel-li é un tipu di sufrimentu ki pesoas ta seita. Ou seja, mudjeris ta seita i ka deve aseita. Pamodi axu ki prinsipiu di un sosiedadi, relasionamentu é baziadu na konfiansa i diálugu. I aparentimenti diálugu ka ten ka ten sidu mutu entri kazais, percebe? Somente kel mentalidadi di nos kabuverdianu. I axu ki kel-la ki é origem di mal, raiz di mal. Di tudu mal. Ma ka pode ser, ka pode ser pamodi é inaceitável. Ken ki ten filha ta xinti, ken ki ten irma ta xinti, ken ki ten mai ta xinti. É só nu po, nu uza kel palavra empatia, ka sabe? Yeah. E, só nu pô na lugar qual é, qual é un di kes soluson ku ta pode apresenta pa isso minimiza? Pa minimiza, ma pa kaba e ka ta kaba num bes, pa minimiza. Pa diminui. É diálogo, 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 muito diálogo. Ok. Muito diálogo, pamodi apesar di correria di dia a dia, né? Nu ta vive, ta corre hoje em dia, cada dia menos tempo, ba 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 ba. Acho que ka tem diálogo entre pessoas e principalmente entre casal. Ma pa mi, na nha opinião, kel-la era un pontu krusial pa rezolve txeu konflitu, né? I pa entendimentu. Ok, nton obrigadu pa bu e, e obrigadu pa bu pa bu partisipason. N ta ben txoma mas otu algen. Kenha ki kre pa N Obrigadu, txomal? Alex. Obrigadu. Kenha ki kre pa N txomal pa pode kuza? Obrigadu, obrigadu. Kontinua na live, kumenta bus kuzas la. Obrigadu, thank you, thank you, man, thank you. Gents, otu al, yeah, ok, thank you. Otu algen ki kre pa N txoma-l é sô bu fla-m, N ta txoma-u. É sô bu fla-m, N ta txoma-u. Di, pa diminui é pa dinúnsia, ok? Nton, nton, ali la li, dja N txoma mas un algen, ningen ka meste identifika el é kenha. Sô pa da opinion. Ningen ka meste fla se nómi, panha tilifóni. Abo ka ta sirvi si bu ka panha tilifoni. Mi sa ta spera pa algen panha tilifoni. E manda mensaji, xa N kuzê ki e manda. Nton, abo ka sa panha tilifoni. Bu sta li na live ta skrebe, bu ka sa panha tilifoni. Nton, abo N ka ta txoma-u más pa nha pa nha live. Si bu ka panha tilifoni. Ok? N ta txoma otu algen, kel-li ka ta sirvi. Txau. Spera-m, spera-m nau. Dju panha tilifoni, sim, ma panha tilifoni bu da bu opinion, purki bu ten ki da opinion. Nau, abo N ka ta txoma-u más. Txau. Kel algen li, el e sta priokupa ku otu kuza, dexa-l sta na otu mundu. Ok? Xa N txoma otu algen. Ok? Nu ta txoma monti di algen li. Oji nu ta txoma mudjeris tanbe pa da opinion. Kel-li ki esta tardi, pamodi fuzu oráriu é diferenti, N ben faze-l un kuzinha tardi, N ta parti pa otu algen, ok? N sa ta ta txoma algen manenti, jenti, nhos ba ta pripara, pamodi algen li si li ti dimás. Kel-li tanbê dja bai. Kel-li sta okupadu. Gentis, fuzu oráriu, sta un kuzinha tardi, xa-m txoma kel sinhor li. Kel-li ta parse ma el sta interesadu, ok? Xa-m ilimina kel-li, pamodi el ka sa ta panha. I el, kel-li sta na se tilifonéma, ok? Dja N txoma-l. Má el sta na tilifonéma, xa-m djobe mudjer li para N txoma kel algen li, ok? Nau, o ka ta sirbi, anhos ka ta sirbi nau. Gentis, fuzu oráriu sta tardi na nu ka, ok, xa N txoma otu algen. Pamodi li nu ta txoma tudu algen ki kre da kontributu pa mudjer ka sotadu. Ken ki ka panha tilifoni, ki. ki pode panha abo bu ta abo bu ta apoia pa mudjer sotadu, ok? Xa-m oia el é Xa-m djobe kel algen é kenha Nandi Nhos para li Pamodi ten algen ki às ves óki ta txoma si E ka ta pode Nhos para li gentis Ok Dja N txoma un algen gósi li Xa-m odja si ten disponibilidadi de papia. Spera N ta txoma-u, N ta txoma-u já. Djenti sta tudu okupadu. N sta spera pa si algen ta bai. Nton xa N txoma-u abo. Ok? Nu ata bai pa más algen. Pamodi ami, ami N ta txoma algen, ok? Xa N txoma kel sinhora li primeru pa N odja. Aí el é ka, el é ka sa ta sirvi tanbê. El é sta na lua. El é sta na lua. Gentis, é pa da ku pó. Ricardo, dexa xuxadera. Xa N txoma mas un algen li ki fla-m pamodi kre partisipa. E Félix, ah, ok. Algen dja txoma. Yes, obi li. E obi kuzê N sta fla-u li. Obi kuzê, obi kuzê N sta fla-u li. Nu sta, N sta na un live, N sta na un live ki nu sta ta fala sobri omi, abuzu di dadji na mudjer. Agora nu kre sabeba, komu N konxe-u, N sabe ma bo é un algen dretu di família, kuzê ku ta fla-nu, kual é bu opinion sobri es violénsia, es violénsia di baziadu nu jéneru? Kuzê ku ta fla-nu? Ô Alex, e bu sta diretu? N sta diretu, ma bu ka ta parse, ningen ka sabe bo é kenha. É tudu na tilifoni, algen ka ta parse nada. Não, é pamodi tem menino ta aguentado gosi. Ah, ok, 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 ok. Nton, xa bai pa otu algen. Ok, ya, nton forsa la. Tchau, tchau. Para li txuma kel algen, Félix Baessa pidi pa da opinion. Mudjer kre toma no bidu, mudjeres ka kre partisipa, ka? Anhos goi di sodadi propi. Tanbe, dia ki omi kasa nhos, nhos ta ba ku tasa. Kenha ki sa ta so sota mudjer? Na! Dexa pa la, abo ka ta sirbi. Dja, ó, ó Félix, dja mandau un oi. Si bu kre panha tilifoni, si bu kre panha tilifoni, bu, bu mandan un oi pa N pode txomau. Pamodi si bu ka mandan, N ka ta pode txomau. Si bu ka mandan, N ka ta pode txomau. Mandan un, un oi, N ta ta Papia N ta spera bu oi. Djobe bu mensajen Dja mandau mensajen Gentis si é asin ki nhos kre pa mudjer ka dadu ku po pa nhos fika tudu oi kontaktan ok pa pa nhos fika tudu kaladu pa nhos fika tudu kaladu ka ta papia na tilifoni ka ta ben partisipa Xa-m xa-m papia kili ki ta bai mensajen pa un algen Si é asin ki nhos kre pa ómi ka da nhos ku pou, pa ómi ka sota nhos, prigu mata nhos, nhos ka sa ta partisipa, pamodi nhos sa nhos ka sa priokupa ku kela. Óra ki txiga na bo, talvês é ospital ô kaxon ki ta para-u. Nton, djentis, tudu es luta li é di mudjer, é ka luta pa ómi, é luta di mudjer en primeru di tudu. Agó, nu ten ki djunta nos tudu pa ben di nos povu, ok? Djentis, kel é pa bo ki manda-u si bu kre partisipa. Txau. Xa N txoma otu algen. Xa N djobe kel algen di Pina, di Pina, fla-m pa N txoma-l di di Pina Carlos. Di Pina Carlos N ka oia li go. Ué di Pina Carlos. Mo mi sen óculo, go nton é fedi propi. A dja N atxa-l. Dja manda un oi di Pina Carlos. Dja manda un oi. Atende. Xa-m txoma otu algen, atende kel oi kanta pode txoma-u. Dimingu, Dimingi di Brito, el e partisipa onti, el e ta priokupa txeu ku Kabu Verdi. Oh, ok. Dja nhos bata kuza. Nu ata bai. Ali N ta txoma-u Dimings. Ok, i dja bu sta, dja bu sta li na live i bu pode da bu opinion pa nu sta li ta fala sobri abuzus di i violensia baziadu nu jeneru ki omen sa ta sota txeu mudjer ki nu tene kuza es dia li kenti. Kuze ku ta flanu sobri bu opinion sobri es asuntu? Ok, Alex, boa tarde. N kre fla-u ma kel bu programa la é muito importante. Bu sta pasa pa un na un mensajen dretu, bu sta pasa pa pesoas mensajen ki es debe partisipa, ne? Mas tanbe ami kuantu a kel situason ki bu sta ta fla di sinhor Carvalho, ami N sta atxal un poku duvidozu pamodi pamodi ki familias di mudjer ki tinha ki partisipaba pa si atu, el ka podia partisipaba el pesoalmenti i pamodi ki el nega dipos? Asi ka ta djuda algen pa faze nun insentivu pa ki omi ka sota mudjer, si é ki é verdadi. Ya, ben pensadu. Ah, kel-la ke era kel-li ki nha, ki nha opinion. Purtantu, o restu é pa kongratulau ku bu ku bu programa e ki bu sta faze bon programa. Ultimus tempu, N ten stadu senpri ta sigi bu programa e kontinua senpri ku mas. Ya, Ya, obi li go. Kual é soluson ki bu ta atxa ki ta minimiza es prublema li di omi ta baza mudjer purada? Ki talvez ta orijina na morti. Alex, ami en partikular ga, N ta atxa ma mudjer ten di toma melhores inisiativa, no? Di ka aseita se kazu es ten di kondisons, es ten di partisipa, di faze kexa, di ivita, ou kazu kontrariu, si un relason ka sta da dretu, es ta dividi, es ta sipara, ma ta dexa mau imajen pa pa mundu interu, non so Kabu Verdi, es akontise pa tudu parti di mundu, no? Pamodi un relason ta moduresi tudu dia, un relason é en konstanti prova. Kada dia pessoa ta muda e es ta muda ses manera di ser, es ten di ajusta ou si non toma disizon di sipara. Ma guerra nen omi pa sota mudjer nen mudjer pa sota omi kela é ka bunitu. Kela é un opinion di meu. Yeah, ok. Nton obrigadu pa bu opinion. Obrigadu. Nton ta pasa pa otu algen. Xa N djobe. Nton thank you, thank you pa bu kolaborason. Thank you. Thank you, thank you. Thank you. Gents, nu meste más algen. Dipina, manda-u el na bu mensajen, na bu mensajen. Félix, xa N djobe Félix. Félix Baessa, manda-u el na bu mensajen ali. Odja, ali. Odja, gentis, es prubléma li i Alex manda-m teu tilifóni. Nau, Ilídio, N ta txoma-u através di mensajen. Ningen ka meste ten nha númeru di tilifóni. Ilídio Sua, i, Soares. Ok? Ali N ta txoma-u. Alex. Yes, Eli, primeiro de tudo, N sta na un live, ma nomi ka ta parse, no, rosto di bo, nada ka ta parse, é só voz. Qual é bo opinião sobre esse problema de, de, de VBG, que é violência baseada no género? Qual é o que você está falando sobre boa opinião desse problema que não tem na sociedade? Favor. Ah, linha de ok. Ok, gente? Já chamou outro alguém. Gente, si nu ka djunta, ka ten soluson. Ok, e muito boa tarde, muito boa noite. Bu sta li nes momentu. Nos nu sta li ta fala sobri un problema ki nu tene ki nu meste resolve. Nu ta gostá di sabeba bu opinion sobri es situason li ki sta ta kontese. Bu pode fla-nu, favor? Nha vizon, Mi sta atualmenti li i di li un semana N ta sigi pa Fransa i N sta mas o menu atualizadu. N kre fla-bu ki kel kazu di Policarpo. Bu sta ta obi-m? Papia, gosi N sta ta obi-u. Papia altu. Kel kazu di di Policarpo é un konplô, é un konplô puru i sinplismenti. Oji e ben na redi sosial e fla, e fla i e fla diretamenti, e fla komu ten menbrus pulítikus, menbrus di guvernu, sta menbrus di guvernu ki sta inplikadus na kazus mas gravi. El dja fla tudu, e fla e ka fla nomi, mas nos tudu dja nu sabi, nu sabi ken é. Nu sabe ken é. Na Cabo Verde nu ka ten primeru ministru. Primeru ministru sta ser kumandadu pa un ministru. Dja nu sabe tudu, tudu algen na Cabo Verde sabe. Mi sta integradu na politika, sta atualmenti li na Cabo Verde. N sa ta odja, é, nu ten ministru di, di administrason interna ki sa ta kumanda Cabo Verde. El sa ta faze, ta disfaze. I si bu odja Policarpo e afirma komu ten menbrus di guvernu, menbrus pulitiku ki sta kauzadu pior du ki el. E verdadi ki kazu di VDB no nu ten ki konbati kontra keli, nu sta di akordu. Mas kazu di Policarpo e un konplo pura i sinplismenti. Ah, ok. Kel é más un otu ladu di stória. Bu krê fla nton, bu krê fla nton é un manera di distrai algen pa vira atenson pa otu kuza? Kuzê? Bu krê fla nton pa é un manera di distrai algen? N ka konprende kuzê ki bu fla. N fla-u si bu krê fla algen pamodi é un distrason. Nau, é ka un distrason. É, kazu di VGB mi é ka ninhun distrason, é konplikadu. I ta kontise tudu dia na Kabu Verdi. I ten txeu ki ta pasa ki ta fika bafadu, ta fika kuza. Mi é kontra, mi é radikal kontra isu. É, mi é konpletamenti kontra isu. Mas na kazu, si nu bai debate kazu di Policarpo, la N ka sta di akordu. Tudu a i mi sta, N ka ta poi nha mon na fogu, mi é ka juiz, mi é ka advogadu nem nada, mas mi sta a 90 por sentu ku konvikson ki foi un amalgama ki fazedu. Es faze pa es pode kema Policarpo. Ok, djentis, dja Si nu obi ki. mudjer, si mudjer oji fla, bu ka odja mudjer modi ki ta papia ku si konvikson, ku si stima. É ka kestãu di difende si maridu, ma bu ta odja si é un mudjer ki foi batidu, ki foi maltratadu i duranti Não, si ma féria, é ka ta flaba di kel manera ki el fla la. Ya, ma i mundu, mundu na live fla ki pa u ki mudjer papia, mudjer sa ta parse pamodi é abuzadu. Bu opinion é un diferenti ki di mundu. É, é, é Não, complicado, é complicado. A mim mi ka ka sta fla, mi ka sta ta difende Policarpo, N ka sta ta difende ninguém, mas nu ten ki analiza kazus. Então, purki é, é un debate ki bu pode ben faze, Alex, proximamenti, N ta spera ki N ta sta la na Fransa ki N ta entra nisu pa nu konbate, pamodi mi sta ben resenhadu li, N sta ben plasadu, N sabe kuze ki sa ta pasa. Hein? Mas es, es, mi, mi N ka ta poi nha mon na fogu pa Policarpo, mas pa kilu ki mi N ta obi, ki N ta analiza, ki N sta li ta odja, e mi sta kuazi a 90 por sentu, mas so ki ten un konplisidadi pa di pa tras, ten un konplot pa di pa tras. Ten un ok. fin pulitiku. Kazu li sa ta toma un fin pulitiku. Yeah. So Gente, ki nos nu ka sa ta analiza, nos nu sa ta odja komu kazu di VDB, mas ten un konplot pulitiku di pa tras. sim, mas tem um questão li sim li. E Sim. então de Cabo Verde tudo coisa é só político, futebol é político, Pelé, aquele outro, tudo coisa Cabo Verde não tem nada, então que acontece que é social, que é familiar, que é coisa, tudo coisa tem que envolver política. É, não, que Policarpo é político, ele é político. Mas RPT, só ele é Flau, bu ka político. entende, bu ka entende, Flau. Tudo caso que acontece na Cabo Verde é, é político. É que são para modo de alguém de política. Tudo coisa é jogo de interesse ou é realidade que isso acontece mesmo. Claro. Evidentemente, o ki nu ten un mau governason, un ministru di nada ki ta pasa pa riba di un primeru ministru, ki é lójiku. Desdi mumentu ki bu ten nun país ki un ministru ta konsigi, Ulisses debe ten un rabu di padja ki ministru ten el ku korda prezu. Nunka bu, o ki bu ta anda ku burrinhu o ku kuza na kanpu, bu ta poi-l korda pa el ka bai más rápidu ki bo. Yeah, yeah, yeah. Si bu analiza kazu i bu analiza koizas, ten muitas koizas ki sa ta pasa dentu di Kabu Verdi, si bu analiza, un bon analiza, analista ta odja komu é ka normal. Gents, ok, ok, nton. Mi bu pode kontakta-m, mi di li un semana N ta sta na Fransa, mi sta atualmenti li na Praia, N entra na bu live, N ta sigi-bu i mi N ta da nha opinion, VDB mi é kontra i N ta prokura ivita i ben, so ki Kabu Verdi nos nu ten ki junta pa nu uni pa nu desdi mumentu ki nu odja un kazu di keli pa nu ka spera pa manha o dipos ten un morti o un asasinu o un kuza nu debi dinúnsia antis di txiga na kazus gravi. Ok. Kel-li é nha opinion, N ta pidi ki kabuverdianus ten ki sensibiliza pa kes kazu li. Ok. Pa ka kontise, nos nu sta na un jerason, nu sta nun era ki kel-li ka pode más kontise na Kabu Verdi. Dja nu ten morti ki txiga, dja nu ten sakrifisiu, nu ten mudjeris ta sufri, nu ten mininus ta sufri pa kel-li kontinua. Mi, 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 mi é kontra i mi N ka sta di akordu ku es. Ok, nton obrigadu pa bu partisipason. Sta más algen ta pidi-m xa-m ô es ta entra. Obrigadu pa bu partisipason, ok? Obrigadu, Timeu, tanbê. Igualmente, thank you, thank you, yeah. Gentis, más otu algen ki sa ta ben poi, ki é txoma-m, xa-m pô-l ali pa el da se opinion. Até N gosta di el, el ta da kel opinion, purki sénpri Sim, boa tarde. Nu sta li, nu sta li online ta fala sobre kel problema de VBG, que é violência baseada no género, que não tem um, um bomba que se acontece na Cabo Verde e até e de, presidente de e conselho administrativo de TACV, de RTC, que é te, televisão e rádio, já pede demissão e depois ele fala que na Cabo Verde tem governo tem caso mais grave que o caso de VBG, kuzê ki bu ta fla-nu sobri es situason li, na bu opinion? Ya, por akoze, am N tava ta sisti live, m uvi u ki ka kal dze, e é o seguinte, mi u ki ka m ta otxa ke kes senhores la sin ta deve ten mesmu kuzinha de respeito pa un nação, porque es é es é representantes de um povo e então es devia ter mais cuidado e mais respeito na na lidar ku sis família e pa ser exemplo de portanto ser exemplo pa pa um povo, né? E Uhum. bom, kel senhor é moda bo dizer e também mi é de, de opinião que pronto, ele ao menos al pedir se admissão, al reconhecer esse erro e quem reconhecer erro, e digamos que ele é uma pessoa inteligente. Mas mas tem uma coisa lá que também me me que, que ficar pouco sério quando ele falar que tem casos mais graves. Isso quer dizer que ele sabia, ele sabe que os casos, eh, que os casos que é mais grave ainda, mas ele fica com sem boca calado. Yeah. E então quer dizer que o estandarte cubre companheiro. Lá dentro de Caveira, o estandarte cubre companheiro. Que os senhores grandes, quer dizer que devia ser exemplo, o estandarte cubre companheiro. O Duque é muito mau. É muito mau. Que ele governa lá, que ele é um governo de não sei quê. Não, nem nunca, nem desde Cabo Verde, nem quando Cabo Verde tomou a independência, foi em 1975, me estava, que me tinha 10 anos de idade, e me tem seguido, me tem seguido tudo o que tem passado na Cabo Verde a, vi- a nível do governo. Está bem que não tinha partido único, e então eh, coisa, tinha, tinha coisa que bem Mariotti. Eles aproveitaram a oportunidade para criticar as coisas, as coisas que bem Mariotti e as mobilizar o povo, mas agora eles têm de fazer pior, que ele é um grande erro de Cabo Verde, de mal a pior. Meu Deus do céu. Ok. Isso. Yeah. Ok. Mi N ta atxa ki es ten ki toma konsiensa, ten ki ten ki ten justisa pa es toma konsiensa pa es pô respeito. Ke senão, senão é um geração, é um geração que ta bai doente. É um povo, nós, nós cabo-verdianos normalmente nós é um povo mal educado. Mas sendo assim dessa maneira, não tem continuar geração em geração, tudo mal educado. Ok. Então, obrigado pela boa participação. Então, esse não põe mais outro alguém que está ali na live para dar Ok, suas muito opiniões, obrigado. ok? Obrigado, obrigado. Thank you, thank you, thank you. Força, força. Thank you, Tchau. thank you, tchau, tchau. Gente, você tá chama mais outro alguém? Alguém que está ali na live que quer para chamar, flan ali, não tá chamando. O que é incrível, nem uma mulher que pede para chamar. Já põe, acho eu, quatro alguém para que só homem. Será que mulheres de Cabo Verde que continua tá toma tá sotado? Sandra Soares de pede, primeira mulher. Xanjobi. Sandra Sandra Soares Oliveira. Ok? É a mesma pessoa, ok? Já mandou um oi, já mandou um oi, Sandra. Já mandou um oi, pois isso te responde. Para de chamar. Aceita oi que mandou na mensagem. Assim te pode. Ok, já recebi. É bom ouvir mulher te dar suas opiniões. Porque é esse que mais está sofre. Então, ele sabendo da sua opinião. Muito boa noite, muito boa tarde. Você está ali diretamente no programa Voz de Povo, Voz de Cultura, na CV Diaspora Movimento, na onde que nos está sobre VBG, que é violência baseada no gênero, na onde que não tem um escândalo e também, ao mesmo tempo, quem que será escândalo foi Cabo Verde, o governo tem, tem mais causa mais grave que aquela. Mo que botou hoje a violência doméstica ou a violência de, de gênero na Cabo Verde? Como a boa mulher, você que terá uma opinião. Cabo Verde não, na Cabo Verdidade. Você que está falando. Yeah, boa noite, Alex. Boa noite, toda gente na live. Um, desejo que toda gente pode entender e como estou a palavra certa para explicar o que como estou a dessa situação, como eu me criei na Holanda, às vezes é difícil usar a palavra, but I'm gonna do my best. Um, esse problema, ele é, num lado ele é simples e não sei o que é que nós trabalhamos como mulher e nós trabalhamos como homem, o que é que nós bases função numa família. É, homem, natureza te mostra que homem é feito que para proteger o modelo é, esse corpo naturalmente é feito forte, que é para proteger. Por isso, a hora como cria, a hora como nascer numa família, e primeiro minha primeira proteção é minha pai. É, minha pai, se ele tem mais filhos, ele tem que criar filhos que é para proteger e mulheres na família. Então, minha pai é minha, minha, prote, minha protetor, depois minha pai e minhas irmãs. E depois minhas irmãs e minhas primos. Mulher é feito que é para dar amor. Mulher é no no corpo, que ele que é feito para dominar físico. Mesmo que cria na Holanda, ali na Holanda, por acaso, tem um data de sistemas, bota num, uma relação é, com um te bater. É, às vezes, boca me nem conta que família tem maneiras que tem places that can help you, que te ajudam a sair daquela situação de onde você está. Algumas vezes que o homem pode ser perigoso e que os homens, um homem te bater uma mulher, no momento que ele está mais agressivo e no momento que ele te toia, que ele te perde aquele mulher. Você compreender? E na Cabo Verde, nota, é, às vezes botou, é claro que aquele mulher lá está a ser é, é, um, misused by seu marido. E me chateia, me está pergunta, porra, quando começou a fazer uma coisa naquela situação, ou começou a também daquilo um surra, ou chamar a atenção, é que, ou mostrar que ele que tem, é que a pessoa tem poder nele, a hora que ele tem poder naquele mulher. Nos omi ta dizê, Nau, kel-la é prubléma di di kazal, no ka ta mete. Prontu, óra ki tudu jenti pensa asi, kes omi ki é pa proteje kel mudjer pensa di kel manera la, é el é un kuza entri omi ma mudjer, no ka ta mete, kel mudjer ka ten ninhun lugar pa bai. Bu ta konprende? Uns ves é spera ta kanta el mata-bu ô bu mata bu kabésa. Pamodi nos nu ta mora na Kabu Verdi. Kabu Verdi é un ilha, un ilha ki ten ka ten lugar ki bu ta fuji ki kel omi ka ta odja-bu. Ainda li na Europa, Europa é más grandi, ten kes kaza ki ta mora sô mudjer, má fidjus ki ta ta fuji di omi. I kes kaza es é uns kaza segredu, es é uns adrés segredu ku un mudjer ta fuji ki kel omi ka ta odja-l. Na Cabo Verde, si bu kre fuji, bu ten ki fuji pa kaza di bu familia, ma si bu familia ka kre, stop, pamodi é un manjeri ki ta po kabesa na mesmu truviseru, bu ka ten ninhun lugar pa bai, bu lugar é la, i si bu fuji, Alex, bu sabe, bu pode sai di un di un aldeia ba pa otu aldeia, si kel omi el é doidu, el kre odja-bu, el ta ba odja-bu. Pur isu, mi N ta odja ki omi se u ke ki se funson nun familia. Funson di un omi nun familia e pa proteje e mudjer. E nos, nos no ta da amor. Bu ta konprende? E pur isu, ora ku un mudjer ta ta toma porrada di un maridu, N ta odja se pai e ka ten idadi ki pa protejel, ki pa toma kel omi atenson, kel pai ten direitu a xma sis subrinhu, sis fidjus, ki pa toma kel omi atenson, pamodi el é un kuza di puder. Kel omi ta sota kel mudjer pamodi el el ten puder pa sota kel mudjer. Ma mi, komu mudjer, si N ten puder ki pa sota-bu di volta, ai, si N ta sota-bu di volta é pamodi é di vera. I si N ka ta pode sota-bu di volta, N ta ba finka-bu un faka, pamodi un dia N ten ki proteje nha pesoa, ô é bo ô é mi. Ya. E, ok, nton dja N odja ki bu traze un mensajen mutu forti ki é Omen ka sa faze se funson di omen ki é pruteson purki omen é se konstituison é mas forti di ki mulher en termus di muskulu i di forsa i mesmu di trabadjus pizadu mas é omen i mudjer senpri ta odja pamodi el ten ki ten un omen desdi se pai di ses irmon di tudu omen a volta del ki ta prutejel pamodi mulher é pa da amor mulher é ka pa briga. Ok, Sandra, nton ta fika kontenti ma bo ma bo kontribut i abo é primeru mudjer ki sa ta papia li sini. Agora xa-m faze un pergunta go di mudjer pa mudjer. I kuzê ki bu ta flandu ki mudjeris kabuverdianas sa ta faze en relason a es prublema li? Si mudjeris kabuverdiana kre mesmu kaba ku es situason, purki N sa ta odja ki mudjeris kabuverdiana Mãe às vezes ta protege fidju. Mãe, mãe quer dizer, mãe de homem que sota mulher, famílias ta protege ses família. Es ka ta protege Kel-la kel ki, algen ki kel-la ki, sotadu. kel-la ki é asuntu, Alex. Pur isu ki N ta dize, es li, el é, el é, ken ki ten ki rezolve es prubléma li é omi. Omi komu mãe de fidjus. Yeah. Dos rapaz, Yeah. N sabê ki nhas rapaz, di un manera ô di otu, N ta podê fala ma es é só boka. Ma ora ki es bra kel momentu, ki es bra agresivu, úniku koza ki mi N ta podê fazê komu mudjer é grita i xma ajuda pamodi nha fidju ta kaba ku se mudjer. Bu ta konprendê? Mi, oia na Kabu Verdi, N nota ki Tudu, bo ta mora nun lugar, tudu jenti sabe kal é ki é kazal ki é filis i kal é ki é kazal ki mudjer ta ta toma porrada pamodi é, é, é. Ali na Holanda tanbe, ali na Holanda si un uvi nha vizinhu ta da si mudjer porrada, prontu, ei, mi amo xma polisia. Polisia ben tokal na porta pa kaba ku kel asuntu. Na Kabu Verdi tanbe nu ta uvi. Bu ta uvi un mudjer ta grita porrada, bu ta konprende? I si bu ka uvi, bu ta oia kel mudjer ki ku un odju azul, bu ta konprende? Un odju tapadu. E mi N nota-l na Kabu Verdi ku N sinti frustradu pamodi mi komu mudjer N pode mete na meiu di kel omi ma kel mudjer na kel momentu, ma o ke kel omi ta ba faze? Po, el ta da-m un soku i am am leja moda kel mudjer tanbe. Ma i. Es li un problema kin ki ten ki rezolve-l é omi. I omi ka ten se o ke ki se funson. Na, ten un koza, ten un kiston la sina ki é inpurtanti. Pamodi abo bu ta sta na stranjeru, bu kre bu bu nase na Kabu Verdi ou nase na Kabu na stranjeru? N nase na Purtugal, N Ok, kria un zia ok, na bu Kabu nase, Verdi, dipôs ok, N ben pa ok. Holanda kandu N tinha Só 5 anu. kela, kuzê ki ta N ta kontise? mora Ses, na Holanda desde ki N ten 5 anu. ya, xa fla só kuzê ki N sa ta pensa li. É ki li na Merka, N sa fala di Merka, na Holanda é o mesma koza. Li na Merka, si un omen ba un jantar. ku un mudjer na ristoranti, ki el atxa kel mudjer bafatada dentu ristoranti, kel ristoranti interu ta labanta kel óra, pulísia na pórta pega-l, prende-l. Ka ten pâpia, ka ten nada. I tudu algen ki sta la ta ser solidária ku kel mudjer pa konsola-l, pa djobe ô el si ta ba tribunal má urjenti pusível pa difende, pa tistimunha, pa ka ripiti, pamodi li es ta difende lei, es ka ta difende i amizadi, pamodi na Kabu Verdi, si un ómi ba jantar ku un mudjer ki ratxa-l bafatada na méza, ki ómi ratxa-l bafatada, i kel rapás ki sta la ta fla, ma mi é ka nada ku mi, so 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 e txoma pulísia, kel algen ki da bafatada mesmu ta ba ataka-l, algen ta txoma-l di trividu, bu sa ntende? Ya, N ta ntende, N ta ntende. Bu sabe kuma na kes mument la, Alex, un data de vez kin ki ta ajuda kel amdjer e jen skunhesidu. Na Cabo Verde am nota ki jen ki kunhesidu, moda N sebe, ta ki sta mete na kel asuntu, ma prontu, na dia siginti es ten ki lida ma kel pesoa, tudu jen ta prifiri fitxa odju, faze ka oia. E nen se na kel mument la se algun pesoa ajuda, e na kel mument, bo ta konprende, e na kel mument la ke es ta ajuda, ma kel mudjer ta bai pa kaza ma kel omi otra ves, bo ta konprende. Por isu, ami N ta dize, el e ka minha, nha manera di ser, nha instinct dam ki pam mete na mei. Pamodi N sabe, nen un mindjer N pode mete na mei, ma N ka ten dia di pega kel manera, kel omi di tan forma ke pa-l, ke pa-m Ajuda. kalma-l o pa N pô-l prezu na un lugar, bu ta konprende? N ka ten dia. E mi tanbe N ka ten dia di pode measal ke pa-l sinti measadu. Pur isu, el é un koza sinplis, el é irmon, pai, primus. Ora ki dom la fitxa odju ki pa faze ka oia, ya, nton nos mudjer nu ta perdidu, mano, nu ta perdidu, prontu. Nton bu ta atxa ki es prubléma li é fásil di konbate ô é ka fásil? El é fásil konbate ora ki omi korda ki ta lenbra u ki ki ses funson na família. Es koza di kazal, oia, mi N ta gosta di studa nos história. Nu sabe ki nu ten un história fucked up, you know, nos vive na Cabo Verde di un manera robot. Di momento ki nu foi robot, nu ta konxe é so agresividadi. Branku nunka senta ma nos ke pa papia ma nos, ne? Ele, por isu ki nu ten kel trunk la na praia ki ta mostra ora bo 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 fazer algun kuza mariadu, bo ta ba kume e porrada. Ningen ka ta ba fala ma bo. Nu kria na kel kultura, nu skse o ki ke nos manera di ser. Nos manera di ser e un kazal, ora ke es kaza ma kunpanheru ke es e novu, prumeru dos omi kin ta gias e e adults mas grandi, e tiu mas grandi, tias mas grandi ta pergunta kel minininha manera ki kazamentu ta bai, e manera ki istu ta bai. Moda dias atrás bo ta fala, aos da tardi bo tava ta fala sobri sexo. El é un kultura bunitu, e e bus tias é ki ta pergunta-b, ei manera el el ta trata-b dretu, trabalhu di kaza ta ser fetu dretu, tudu enkuantu na kama ta ba dretu. Kel minininha agora el ta konta ses tia, el e tia pamodi el é un el é un un koza pezadu ki el ta fala ma bo mai. Pur isu é ki el ta é kin ta atua na kel koza la e tias ta pergunta kel minininha manera ki ta bai. Na kel otu ladu rapaz ka e pai ki ta pergunta tius e ki ta perguntal e manera e minininha ta faze tudu enkuantu dretu, tudu enkuantu ta ba manera bo kre, si ten algun problema. Kel joven ta konta Tia Matiu, tias Matius agora é ki ta ba fala ma joven manera ki sta konpo, manera ku un omi ta satisfaze se mudjer na kama, manera ki mininha ta satisfaze se omi na kama, si ten algun problema jenti grandi ten ki ta ajuda-s e resolve, pamo nu ka é nun barbar, nu ka ta ben di un kultura barbar, nu vra barbar, modi ora bo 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 roba un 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 jenti se terra bo. Kebra-s ses kultura, ses manera di ser i bo viola-s ses mudjer tudu kasta di manera i bo suta om na ekibau ki ki om Modi nos omi foi kebradu. Ora bu poi un omi na un tronku modi el un omi ki el ta konbate kontra bo, bo so tal bo ta kebral se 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 spiritu. Pur isu no no ten ki torna relembra u ki ki funson di un omi. Un omi pa proteje un mudjer. I ora bu ten un omi na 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 bu aldeia ki el ka ta proteje se mudjer, nos tudu ten ki toma-l txoma-l atenson. It takes a whole village. E kel-li é kes kuza ki nos nu fase. Bu ta konprende? Nu ta tenta manera di europeus, manera di branku, ma nu ka, moda N dizeba Alex, nos nu ka ten kel kel sistema la na Kabu Verdi, modi Kabu Verdi é mutu pikininu pa bu kria un kaza gatxote onde kel mudjer ta pode fuji. Nau, it's a family thing. It's Yeah, a family thing. Omi sim. ki ten ki kria balls Pa toma kel omi satisfason i pa pô-l na se lugar. Sim, ma ten un, ten un koisa ki é muito importante ki N sa ta gosta di obi bu konbersa, porque dja N odja na undi ki bo bu sa ta bai i tudu mudjer ka ten o mesmu nível di reflekson ou di konhisimentu ou di informason ki abo bu tene, sima bu for ta faze bu piskiza. Nton, pesoas moda bo ta enkaminha montis mudjer ki, pur izenplu, bo pode ta trazeba prugramas, bo ta binha pa bo ta falaba sobri es kiston, pa bu pa bu enkoraja otu mudjer ki ka tene vós, ki ka sa ta pensa. Sa mudjer ki sa mudjer ki se menti e ta e sa mudjer e ka sabe si el é ser umanu, e ka sabe si el ten liberdadi, e ka sabe si el ten opinion. Ten mudjeris ku fidju, ku kaza, ma e ka sabe, el é Úniku koiza ki el ten é se fidju ku se kaza. Ma kuantu a se pesoa, el ka ten. El ka ten opinion, el ka ten liberdadi, el ka pode ba ba un fésta el sô, el ka pode ten amigu, el ka pode. Bu sta ta ntende? É mutu tristi i i é normal na nos kumunidadi. I ten mudjer ta fla, Nau, ami N ten nha maridu, ami é pa N fika déntu di kaza. Bu sta ta odja? É un situason konplikadu. Hã? Yeah. Yeah. Eli, nton N ta agradese pa bu, pa bu intervenson. N ta spera pa mo gosini dja nu tene kontaktu, nu ta fika ta ben. Di un dia N ta konvida un live pa N papia sobri prosidimentu di, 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 di modi ki un mudjer pode aji peranti es, es, es situason, modi ki família pode ser más, más partisipativu na vida di kes jovens ki sa ta pensa ba vive djuntu, purki nu ka ten orientason. Mundu gosi bira moda un selva, kada un pur si, Deus pur todos. Un bes era diferenti, bu sa ntende? Un bes, ora, ami N ta lenbra mi na tenpu di ki nha, nha pai era alkólatra, nha pai ta kre da-m na nha mai, nha mai ta panha faka, ami mininu ta fika ta txora dentu di kaza, kaza ta djunta di algen pa tadja pamodi si ka tadja era morti dentu di kaza. Bu sa ntende? Algen ta apoiaba, ta ajudaba, ta da konselhu, ma atualmenti algen sa ta kore di prublémas, ta txeu pamodi sa poi se kabésa na prubléma, bu sa ntende? Ya, i, i no ten, no ten txeu vergonha. Ya. No ten txeu vergonha tanbe, eh, no ka ta jga na nos idolos, na jen, na nos jen mas grandi, ki bu perguntas, veja, eh, eh, manera isto, manera kel, manera kel otu. Eh, li na Europa tanbe, bu ta ku gato jovens es ta tenta aprende kuza online, na internet. Poxa, manera bu ta ba aprende na internet, manera ki bu ten ki lida ma bo Ma bo mudjer é porn doesn't work. Yeah, ok, então muito obrigada, tenha uma boa noite, que Obrigada, tudo te Alex. correu bem. Que, gente, já não está na fim de programa porque está cansado, voz já bem. E te agradeço tudo que as cinco ou seis alguém que participa. Muito bom, foi uma mulher que é Sandra Soares. Sandra Soares, o nome sim, Sandra Soares e Oliveira. É, é da sua opinião, muito bom, muito, gosta bastante. É papia no nível avançado, porque que tem ninguém que tá papia de mulher mais do que mulher. Que tem ninguém que conhece mulher mais do que mulher. Que tem ninguém que sabe o que é abuso de violência baseado no gênero mais do que propriamente mulher que te recebe aquela pancada. Então, mulheres deve labanta. Então, uns 12 de mulheres que se importa. Pamodi oji bu ka sa ta liga, ma dia un dia pode txiga na bo, bu matadu. Ningen ten txeu maridu ka bai pa ba mata mudjer nau, e bai pa el ba dadji, ma e ta perde kontrolu e ta dadji. Bu pode fala. Ah, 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 bu sta no, bu sta li, ok, pode fala. Kuzê ku sa ta fla? Alex, desliga. Alex, noite feliz, noite feliz, tudo gente. Tchau. Tchau. Thank you. Obrigada. Thank you, thank you. Yeah, tchau, tchau. Dja nhos obi, gente. Nton, kuzê ki ta kontese antis di bu matadu, mudjer? É prisizu nu pâpia. É prisizu nu spresa. É prisizu enkoraja otu mudjer pa pâpia. Agora, N ta faze un live. Un mudjer ki ta partisipa, 4 ómi ki ta partisipa. Mudjeres ta fika tudu kaladu, skondidu. Anhos é sin, prubléma é nhos ô nos ki tene? Ki ta matadu é nhos ô nos ki ta, ô nos ki ta matadu? Ami, N ka sa ta oja nun mudjer ta ben mata Alex, pamodi e ka, nen ka ta pasa-l pa kabésa. Nton, kuzê ki N ta fla nhos, gentis? Muita forsa, muitu i bo noiti. Nhos vê mó ki nha vós dja bai, N sta kansadu, pamodi kel-li ta faze-m terseru live sobri es prubléma, purki Nos é prublema, ma nos é soluson di nos prublema. É prisizu nu djunta i nu trabadja na un só menti, na un só spiritu i na un só povu. Purki si nu ka trabadja nos povu, ninhun rasa ka sa ta ba rezolve nes prublema. É nos ki nu ten ki djunta pa nu rezolve nos prublema. Muito boa noite, muito boa tarde. Thank you, thank you. Deus ku nos. Thank you, thank you.